Tin, aphat chu ihom tu le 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 vai ti diu hin tin. Aphat hi cha hin program in pung 10, apat 10 min bang le. Phat dang hung kipe thei talou le ti hi mipi ja a, ngailut sa a tin la to ma ma kan hep sa hi. Conductor upa te gulian ka tin ama um lou tin keiman kan la ding ta tin phat pan na la, Ongula number 294, The City of God. Ti hi mipi sa khom le kin in tin, tiu tin la taona hi, Pastor Lam Kusei Area Pastor in taona hi mang in tin. Tiu tin la pute phat ahin, amin chu pu in koi to. Ang Thun Executive Director, ECA. Chuti la lhana thipui na kin ding hi Reverend Thangkhulal, Executive Chairman, ECA. Hiche chu tuna i kivaipohna diu hin tin. Hichan chu hin tin tun mipi te hon Pathen vahchoina la sa pumin anom jing hitiuvin. Tuni program ding hi akhoh khat chu Thangboi hi ahung e ti thu ho kihe in. Ahinla ama me Chawing thah kit ding ti. Ang khai le nu tai. Ka tao le pung 2 a pat pung 4 chan ka taovin, pung 4 alhin lhin a kahung suh le, chomcha khat ka tou le, in nei nu ahung thum telephone ahung in, ahung sei pai tan, ka mang ka kitoh chet ding in. Ka taona jong chun na sa jing, pastor pa hon sudam in na tuni jing ka dam a ka kimu lhon ding, ka ti ahi. Nangin na sei, na chate na taona, na sa na dam jing ahi. Chulanga hi themna, chihna, hatna, haona, bol theina thil imacha, nang bol theina bou chu ka dei ahi, ka tin. Taona nasatah a ka nei in, ahinla, abei lam joh anei ta in ahile. Nommo ka sa le jing in, adam pet na eihoupi nau ka gel a ka lungsunga ging jing jing in. Hijeh chun keiman, dinlou ding ka nom pon, ama a dinga, taona hijat vei kinei a, taona dam ding u le nau mi jat tao ahin, kei jong ka tanga lou hel ahi. Mi ama sel pon mi gup ka taopi ahin, ama pum in ni hi aum tapon, li hi adam in ahi. Hijeh hin tu jingkah hin, ama jingkah kimupi ding tia hung pa chun, aman eidalhah nungsang kahung lhun tah jeh a chu, Pathen phatsah lou le Pathen thilgon cheh hon ima kibol thei poi ti chu ka phondoh nom a, ka kihouna lhon le, aveng u mission veng sah ding kati lhon jong aman asei ahi, henge kati ahin, hitia kahung kihouna lhon ima jouse aphel jou tan. Pathen in thil agonsa hi mihem chihna le hatna le thilbol theina khatchan samdang te jong kikeh thei poi ti jong ka phon nom in, koima Imacha na chon thei poi ti kichen tah in akilang in tin Pa. Na phatna le na hatna ho hi, keiho dinga kicha jong um. Tunin kipa um in. Ama jong hin, anatna, agim lai chun mi ve hung in. Ipi ham chu kahou mu ve. Ahile akikapna hi, 1CC ahin, number 4 kikapna ho a kikap ahi. Ama hi ahile, ajun lhum hi a chu doctor hon akapsah u ahi. Hichea chu kikap ahi. Khatvei hung in kap 20 ham chu kana pe. Khatvei iman ahile, aman, adang a chu man thei, kit behseh hilou, ni vei kal man thei lou ahi. Kap jou chun box khat hung kilah kit in kati. Ni khat ni chun kaga che a kahile, akei jong chu mu lou in ka um kit nalai. Hichea chun, akikapna chu, pe kit talou in. Tuni hin athu ho le aumdan ho kaga gel le. Hiche Bujang khosunga achen lut jeng pa le Pathen a tomngaina nei ho chungchang kagel a kahile. Insung mi kahin khat jong sei ding lom khat jong kahin, kei ani khoa kana um lou jeh in ima kasei hin. Hichun ama thi ta hen lang hile tunin na pastor pau hi, i pastor pau hi, khosung ho le houbung lamkai ho chunga lhasetna neocha umlou a, kipah tah in insung mi ho le, kahoulim uva, phat kicha, hetchetna le muchetna, ngailutna kipah tah a, van gam hung ding ahi tah in, Pathen thangvah in hen lang. Velnidinsang, ama chanchin hi neocha khat gen bok mo. Kani, hichu hin gen masang katin. Tunia i mithah pau, Reverend T. Singson hi, ama hinkho hi, adamlouna chungchang neokhat ahenom le um hitin, Aheta le um hitin, chule ahe nailou le um ding ahi jeh in neocha, kahet dan le, kana mu dan in, neocha kabah bon lang nom a, ka kho kama nauva, hiti hin na ki enkol to a. Ahile, khutia inkon khat a kana um jing lai chun, October lha vel kum 2001 ama in damlouna ahung tok a. Hitobanga damlouna ahung tok phat hin, lungkham tak mai le beidong tak mai khan ka um uva, insunga. Damlouna hi chi chom chom ahung ti a, jeh phat chun doctor a kapui uva, kava etsak uva. Ahile, doctor a te khan advice eina bolsak u chu. Amasapen in, ama hi diabetes ahi hin, a diabetes hi asan tah jeh in, nahi thei uva hi chun, Vellore a pui leu chun nangma dingin phapen ding ahi ti hi eina gelsak uva. Masa kasei ngam tapon. Ahile, hapta khat taovin kati in, hapta khat taovin, khat le khat taovin. Pastor a appointment ni kanop lou in katao tapon ahi. Ahile, Pathen ni kit hin, khovah masa hung hung kit tan ama hi. Kakitho lou a le, ama nom in, kateipi ta, kati a le, isei chu la tin kei jong kakinto kit in, in kin tao talou in e. Appointment kit kanop lou jeh a chu tao talou kahi ne. Ama in, kaboina pen chu ama Pathen ihetsah e tia le. Ama Pathen hetsah le kei jong hetsah nge, kei hetsah lou chu ama hetsah chu iti thei ham ti chu kei kaponna hi kasei lou vangin. Ahile ni kakihouto tauvin, hiche hi. Hiche kangaito ahile, ama hi leiset a, Reverend la jong atong tam loi ahi ti kamuna khat aumin. Ava jong ava hat loi, asei jong sei tam loi ahi. Hijeh chun mipha ahi jeh in atoh man khat mu dinga chu Pathen in tuna akoi tai ti hi kaga geldoh kit in. Lolman sang dinga Pathen in akoi tan, mi tamtah toh phat man mu dinga Pathen koma iche soh kei diu ahi. Ama hi mipa hi natoh kilhon a ana masai tai ti hi kaga phondoh ahi. Bol thei sun hin tin. Hiche hin, Houbung Secretary pa le Reverend Doctor Jamthang, ama hung hen lang keiho thum in, Union Issue Houbung phatea la pun kan pu diu ahi. Tuni mihem ngaituna lama le lou tah tiu hin. Kingai keu le. Reverend Thangchungnung hi Tuibong khopi ECA houbung in jong kangailut nau le sahna thilpeh kape nom un. Ahin hiche masanga chomcha kaga sei nom chu ahile. Sama mi tama si ve na ahile. A Pakai u Pathen hi kha, a Pathen u Pakai hi kha, nam mite chu ana nom ahi. Ati pa hi, Sopi Reverend Thangchungnung a konin kamu in kagel in ahile, loupi kasa mama jingin, hitobang tah a Pathen chu Pakai a nei kha, Pakai chu Pathen a nei kha ahina te ho. Chuteng le ama phatna le, athilbol ahinkho kipat dan le, ahilou ahile mission na ahin natohna te ho hiche, ahinkho thusim a hin ahin jihna ho hi, ivet na le lungmon um mama jingin. Kagel dan in, Pathen in, Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen kahi, ati pa hi tunin jong, keima Thangchungnung Pathen kahi, ati hi kamuna lentah khat aumin. Pathen tah chu ahile, Tuibong a ana um laiyin, Sunday School lama mopohna lentah te ho le, mipi te ho tilkhouna le, houbung a lamkaina lentah te ho neijin mipi ana tilkhouna ana kaihoina te ho geldoh in, bolthei dang kanei pouvin, insung mite hon. Tuibong khopi ECA houbung in kangailut nau vetsahna in, bel khat peh kanom uvin, chuchu lungset tah in, kakipah e, phat chan chu tan ve. Pastor nu, oi de la. ECA pastor khat ahina a ka ngaituna ban uva, Hormul houbung a hin, 1990 phat lai chun Christmas, New Year thanom tah in kana mang khom uvin, tahsa lhagao in eina kaihoitu pa khat in kana nei uvin. Anina, revival program a jong speaker in eina panpi kit uvin. Lhagao lam le tahsa lama tohkhomna ho sujom in, crusade a dinga speaker kana tep uva le, atahsa adammona ho hin ahin phah tah jeh hin ahung thei tapon. Tuni lutnau vetsahnan, Saikikhup khat alungdamsa chunga kahin pu diu hite. Chule Psalm number 121 chang topna a, vailhun vaikona ching jing Pathen chun, hiche Reverend T Singson insung mite hi lhamon hen lang, ching jing hen lang, pui jing tahen ti kadeisah nau kahin tahlang ahi. Chanchin jong kalunghet na jing kangai mama in, ahinla ati in sa kanei in, hijeh chun, tuni a, leiset a kholjinna, vailhahna, avaithum konin, ponsil bangin katou mo, hijeh chun, tuin, headquarter area, numei member ho jouse, nabonchauvin nungdoh uvin kituh le, Moju Meitei toh ihoi behseh diu ahi jeh in, nang Reverend T Singson in dalhau hi lunghem tah ahin, ipi ati le ECA te ho hi lamkai len lai lai hita hi, bong hem lung hitam tia um ta hita ne. Reverend Longhun le aloi te ho ni kisun le lungthim kasa. Kei hi mithemmo kahi in, tamin thipong kati. Doctor Leopa in dalhauvin thonom tah a, imilhi jong hul lou lai hin tua chupa in dalhau hin lunghem tah ahin, mong khat silping kati hi vailhahna. Pathen in sung mi toh phatthei boh tahen ti kahi. Pathen lekhabu theng kahin sim dan katin, kasim jou jou uva ahile, area pastor in Pathen koma taona neipi na kipa um intin. Jesun amanu jah a, keima hi thokitna le hinna kahi. Keima eitahsan a chu thi jongle hing ding ahi. Pathen in alekhabu theng sim doh, atan phatthei eibohpeh hen lang, Pastor pa. Nalhacha Reverend T Singson, nangin damsung kum, akholjinna kumte ho nagonpehna ni lhunga, angailut aji acha, a insung mi, agol apai toh khompi le ahoubung mite ho. Thina a eina khen tah nung uvin, eina mollimsan tah nung uvin, alungdamsa chungchang a, gal le lunghem dim theina mun a, nang vahchoina la sa thei joh a, na Lhagao Theng neipui jeh un, kakipah un, nakoma kipa thu kasei uvin ahi. Pakai Jesu mina nahenga kahung tao ahi. Amen. Ho phat ana pe masa ite uvin, pute ho houlim jou teng le, nang na ti. Apu hai hi Thanheng Changsan hai ania. Hi voisun hun hin kei naupang te kahung ngir a. Apu bul deu a chun Khomoi a um T Khuma, Thanglenkhum, Mistri T Khuma ka the lhak e ta. Ka hai kha ania. T Khuma anao hai lai a, anaupang tah kani kei. Saikot a pastor sin thou in kei hung ka um a. Chuchu kanina kei hing masa ni sin la. Hi Reverend T Singson anu Pumte hai hi numei panga an ni an unau hi. Pasal pakhat chauh ani a, Pu Lena. Hihi acha hai a mi, midang dang hai chu tlangram teng dam an um leiin hinglai hin an um no a. Apu bul hai lai a hnai tak chu kei hi kahung ngir ani voisun. Laibung hai khom an dam rak lo a voisun hun hin. Thil ropui tak tho, nom in lang khom kan tho thei no a. Voisun hun a arong chunga kan tho thei ni lhung tak na dingin. Lukom thei in komtir kan nom a, lu in komtirna nei jou kan ta hi pu hai in an tho lhak ani a. Apon hi ing pon pon hom ni sin la, lukom kha apoimo in atul ve em em, chuchun tho lhak ani pu hai in thotir kan ta. ECCI a lamkai lam bou phatna pe hite uvin. Pathen program tunga jingkal dak 6 vain ma deu takin loi phatak mai Sepi Pastor pakhat in eihon telephone eihon bol a, Pi Thangin, hotupa Thangchungnung, Reverend Thangchungnung aum tapoi, tujan khan ti thu kala dong a. Ka ngaitona chu ache sao khum mai a. Tuni nikho hi abikin vak gen leng, anam thu lama chun keiho ka lamkai khat u Lengpau kiti hi Bombay kipat a phai a puk tung ding ti ahi. Keiho mimal thu neo khat vak gen leng. Chu insung mi Lalpa gam a dinga kipete, je insung te ho chun asemtu, alhacha, sapa chun servant of God iti, Pathen nasemtu, jaum tak mai, thadok thei dinga, chunglama Pathen kinga nom taka aloupina lut ta ding, jigol tabang phat pha imu jeh un amasan Pathen in loupina chang jong hen la. Ding ahilou le thil chom chom, jat chom chom bolna ding ahin. Thil loupi tak tak khovel thil a mihing ngai thupi ding lampang a sep ding atam set toh. Athusim nge te hile, chaga le ling vai tak um jing khan, sum le pai kining tin lampang del le kilom tak a, a Pathen mu, a Pathen a hukdampa a dinga ahinkho jouse mang ding ahung kiti hi ka ngaito in. A insung mite ho, akijih ho jouse, chate ho le Pathen in malsomna tamtah mai ape. Keiho tabanga, mihing ngaisan lou ti ding ale, mihing le tulai jil ngaisang ta Christian laka hin. Himaleh khovel min angaisan lou, Lalpa gam a dinga ahinkho jouse mang. Jeh hi sumkim takin sang sagi le bang dan hem, bang hem aman, ahun hun mang intin, hun pe dung intin jeh jo phat tak chule, ECCI staff te ho, ECT lampang khai louvin, eiho staff deu, vice chairman le adang ko, hena loi ho mun dang, tak chule, pun hui kim ni chu, keiho kahung mat jo nau, hung ding ahi. Mai ni a hun tha po po Lalram a amang jou va. Amang jou chu ngaisang takin ECCI Kohhran hin pension a lo pe ta. Pension lo hom than hi lai, ta hi la. ECCI dan in tu hin, a thi hnung in, a ngaisang na le a hmangai na chun thla thum lo a pek lak a. Chu chu vawisun hin ECCI pumpui aiin, in pa dam ta nawn hnunga, in khosot, in thlaphang, in beidong sunga in fak ding tiin, Kohhran in a lunginsiatna cheu le a hmangaina lei cheu in pa thla thum lo a la pek cheu hi Pathian hmingin ECCI in kan hlan che a ni. Bel hin nun le a sin thaw hai mi cholsan in Pathian ko mi lo loisan ta. Kong khat ngaito chun khosot um kan ti bik em em in ka hriet a. Voituk khan zingkar in hma deu le khan hotupa Pi Thangin a mong phone a. Voisun hi imani buaina dang dang na kei ta an hril ta ang khan Imphal tiang an thoka, rong lo ban hlom ding da um man hril kha hai lei khan principal hi, tu hin voisun hin ini lai a hung thei naw a. Amiruokchu zingkar khan college hmingin puanin lo in khumna aman lo nei a. Hi staff hai ruok chu, tulai hi kai lai ni naw leiin chawl sam, winter vacation hmang lai ni leiin, staff hai in hmu khawm thei thei hung khawm in, tlawmte kan hung thei a. Voisun hin, thil hang pek kan nuam a, tam naw sien la khawm kan hil zing na in, Pi Laikhawhoi in nung la pek sien la, hi college an ka ti. Kan hlan sungin ka thawkpui hai, an umna hmun senga a remchang pen mi lo ngir pek a sien la ṭha ma ti e. Hlan ka ti. Ale, kan hun ka. Matric a pass a pana Mission School Oya a UP School la Evangelist teacher kiti laia natoh pan ahi tai. Hichun abanin, lekha sim a got chu natoh kilhonin Bible jilna te ho aban banin hung umin BA, BD, MTh ti ho ahin chai thei in. Abanin ECS sunga jong panmun dinmun chairman, Annual Assembly ti ho, alua le department board chairman ho in ahung pang peh in, ECCI langa worker khat ahi toh kilhonin, thilpeh ngailut vetsahna le Pathen in ama natoh gimna le ana pon panna houbung khat ana hi jeh in, belkang khat toh pon khat na, neite hetna dinga insung mi adalha, insung mite ha dingin kan kong rian dang tolam chukit le, sikap, min choi, choi, lu nun tin office staff ho jouse hilai hung ven lang. Nusi ta jong le, tin, hung ven na chang dingin kan deisah uve. ECA gamsung nute ho jousen, tunia hilai a hung lou hon jong, kabonchauvin Pu Thangchungnung athina chunga hin, kapunauvin, ka-it mama uvin, ahivangin Pathen program ahitan, hiche na chunga hin, keihon kangainatnau vetsah ding bolthei dang kanei pouvin, alung chunga hin, tunia hung jouse jong, ahung lou jouse, ECA nute ho jouse thakhel in, Centre Committee nute hon alung chunga pon khat in pu ding, hiche chu kangailutnau le kangainatnau vetsahna le, insung mite kalung theinau, kabol thei chan u chu hitante, kakipah uve. Na gamsunga, Achomcha, Pathen vahchoina ana la ana sa hitiuvin, na gong bul lama, Pathen vahchoina la sa ding ana gong uvin lang. La khat le ni ta sa a, Pathen vahchoi a, phat hi iman uva. Chutin hilama kona lamkai hon agel uva, aphat hi. Hitabang in che tante ti an gon phat uva le program jona hin che diuvin. Mipite ho chuna gunchu tah hung kaho kom avel in temna kanei ahi. Che kum chun aman pengthah na hung nei tan. Che chu kasei nomna chu, ithemna le ihetna jeh a hi lhagao van gam hi pon. Jesu Christa tahsan a huhhingna bou ahi ti hi hung kimu chetna. Chua hin kathem e, kei e tia kisonna umlou peh a. Kei chu apu hi jeng jongle, asanga upa hi jongle, themmo jo jongle, lhagao lama hi, Pathen thu kahin musahna kona hung kiholna hin aman jong atichan pengthah na nei tan. Chule ama hi Imphal a hin RIMS a khun ahung, kijen in doctor ahung in. Keini nupa jong ni vei ham thum vei ham aven kache uve. Ahile kavet le kalung adong lheh jengin, keng ho kavetna, ti ho kavetna ahile kalung adong in. Ahivang Pathen henga kataona hin, che in thah, houbung miten ngailutna, hilai veng sunga, lhagao lama jong ngailutna sangtah nei hon, hilai in asahpeh u hi, chan kapan pan uvin, chu kagamun. Che in beh beh hi alo theina din Pathen, tia ama henga, Pathen henga katao u hi. Adungjui uvin tuin, ECI langa kona chu fellowship ho ahung masa uvin tin, aban le Women Ministry, aban le ME Board, chuteng le Church Committee, aban ban hung kilhah u lang tun. Keiho keiang ECI khanglai hon, Pastor pa hi kangai mama uvin, kangai lou uvin, kalhalel uvin. Aman aphat le dalha lou le, khanglai ten kangailut nau le, het ding na dingin, bul khat kaseipeh nom uvin, ahi chu committee member ho vai le, ipi man na hung seipeh le, ahi chu keiho phat khat. Ama hi kaphatchompi mama jeng ahi chu, committee thil khat sei ding ham ahilou le, ipi ham khat bol ding, kabol ding dol, kabol doh thei lou ham, ahilou le kasei ding, kasei doh thei lou ham. Ima jouse a ina tilkhou, ama hi ana hi in. Ahile ama um lai a chu, kalungmonpi mama jeng in, ahinla Pathen vaihomna hi jeh in, eiho mihem hon imacha kasei thei tapon. Tuni hin, keiho member chan hi, ajinu, pastor nu jong hi, Women Ministry a member khat ana hin. Ahile aching uva hin keihon bol thei imacha kanei pouvin, Women Ministry min in prayer khat tin katin. Hichu amaho kalhamonna le kangailutna, vetsahna ahi mai ahin. Hiche bou chu kabol thei ahin. Ajite, achaten jong bel hi amu ti ngai le, apao agel doh uva, hiche bel aham thei lou hin, lhagao lam ahilou le, tahsa thil a jong, mi kona phatah hung pan theina diuvin, tuhin, secretary nun hin cheipeh intin. ME Board. Hin program in jet le vei a konin tuni nikho in, hiche lai muna i Pau Pathen in eikou khom uvin, i pastor pa lungdamsa hijongle, ngailutna jal a op thei dinga hitabang chanpha eichansah jal un, amasan Pa Pathen thangvah in um hen lang. Tuni nikho hin i vang u apha in, leiset i kholjinna gam u hijongle, vannoi a kinepna neilou, mihem tamtah hing lah hin, Pakai in miching mithem ho koma ahin, naocha ho koma thuguh loupi tah hi tunia, nang le kei koma phondoh a um a, khonunga kinepna nei chate ihi jal un jong, hitabang tah Calvary a ngailutna jal in, hingjing i Pau Pathen a mintheng loupi chungnung i thangvah uvin ahi. Tuni golte hon hin choi u hen lang khat hi neocha ahin. Hiche hi Pathen lekhabun, nangho khat le khat nakingailut nau chun keima a um e ti phondohna ahi tia Pathen lekhabu thenga i mu ma bang un, tuni nikho hin houbung mithengte toh insung mite ho jong kingailut vetsahna dinga, hiche hi ngailut thilpeh a houbung mithengten kahin peh u ahi ti chu kahin phondoh ahin, amun lang ahin pe ding katin, hiche chu kaphat kichaina hitante. Church me tu ngai mama jeng ahinla. Eiho program ahipon, Pathen program ahi jeh in, Pa Pathen thangvah in kahin tin. Houbung mipin bolpeh thei cha kinei pon, kingai lheh in hijongle. Hijeh chun tuni hin ama chunga kabol thei pen u chu ahile, mic hi free a, amaho mic hi free a kitopi hin, chule program, houbung program toh, program tuna kitat hi toh, hiche free a kibolpeh hin. Ahin tunin, local committee member chanpi, hiche pastor khat hin member chanpi ahin. Hiche thi phat na le, Saikikhup kana thum ding ti, thulhuhna kanei jeh u chun, keihon jong bolpeh thei imacha kinei tapon, local member na hi chun, tun secretary pa le, finance secretary pa le secretary pa hung hen lang, pon chu hin pu in katin, hiche chu keiho hon kichai nai tante. Tuhin, insung mite ho, inneite lama kona, houlimna phat chomcha, amaho kona phat ana pe ti ve. Tuni hin kipa nikho hihen lang le sei ding tamtah kanei, kipa nikho hilou teng le sei ding ahom hi ahi. Lungnan, mihemte ti hi ahi. Ahin, insung thu ahin, kasopipa hi, athusim jong lekhan akisun. Hiche lekha chu ichoi cheh diu kaginchan. Ahinla keiman ima jouse kahung sei kai. Tuin kachanu, upa nu jipa Haopu in ama chu amithat le kahi jeh in. Aman phatecha na hung simlhah peh uvin tin chule ken phat khat mang kit le kanom in ama chu phat khat. Khongjang, Tuitengmun le Bungmun ho a class 8 chan ana sim kit in, class 10 chan hi Rosat Memorial High School Mission Compound a ana sim kit in ahi. Insung chaga le neilou ana hi jeh un, hahsa tah in school ana kai hamham in. Adeh in apa L Tongzapao Singson in lekha phatlou tah a apan ana beisan ta jongle anu Mistress Kumnu le ajinu Mistress Haikhoi, chule asopi ho jouse hapanna jal in Pathen phattheina achang in lekha sangtah chan ahin simdoh thei in ahi. Pathen natoh le themjilna banjomte en a kum 1967 June chun Pathen kouna chang in Pathen natoh ahin pan in, S Thenjol khoa UP School a kum gup jen ahin tong in ahi. Hiche sung hin class 10 jong ahung pass in, Churachandpur College a admission bol in, natoh toh lekha sim ahin thoto peh tan ahi. Dina, kum 1968 in, chate ho, khatna Pastor Paojathang Singson, DTH, MD, Mistress Priscilla L Moi, DTH, BD, amounu. Anina, Mistress Chongneilam, DSC, wife of Mister Khaihom Ate, BA. Thumna, Miss Hingneihoi, BA English. Alina, Miss Hingneining, DTH, MD simlai, jongle tupa Master Nunggolal ahiuve. Sina, kum 1973 chun Pathen phattheina jal in anatohna a kon in ana kaisang in, Nungthut Junior High School a headmaster in ana pang in ahi. Hiche jou chun Lungthul khoa Churachandpur College a kon in BA ahin chai toh kihon in Pathen kouna ana chang kit in, hiche dungjui chun Bible jil a ti hatah in ahin tup tan ahi. Ahinlah lamkai ho phatsah tilouna jeh in anatohna mun adalhah jing angai in, insung thil manlu deu deu ho juhdoh in, a inneipi le chate neocha cha ho thinglhang a dalhan, Pathen kouna subulhit go in UBS Yavatmal a BD aga jih in ahi. Pathen phatna le Bina, pa, chate dia maicham sempeh jing mi ahi. Insung chaten bolkhel le seikhel kha anei teng leu, Pathen thu dungjui in athuhil jin, abolkhel nau kisih a ngaidam thum din tepna abol jin, amatah in jong chate suhkhel jal in ngaidam athumpeh jin ahi. Ahinlah, avel vel a thil bolkhel ho vang amo ngaidam ngaipon, abolkhel nau dungjui in gotna apetei jin ahi. C, pa, chate lunglutna le thanopna hetthempeh mi ahi. Achate ho hi ahetchen soh kei hel in, alunglut nau le athanop nau lam cheh a ahetpeh in, athanop nau chu abolpi jin, chuteng ama thua nung din athu jo kit ji tan ahi. Vana Pathen anga ikimuto kit diu hi chu la em? Reuben T Singson. Houpi thei ahi chan a, insung miten akah u chomkhat ahung hai kit sung a, achunga thu hi asei a, avel a kihoupi thei hitalou ahi. Hiche hi achapa Thangboi in, Pastor Thangboi in, apa hi damjing nalai dinga aginchat, ama hin laiya, ama hin koma hiche lekha hi sutdoh a, mipi lah a simdohna khat nei ding tia ana gon jeh a ana sut pa chu, tunia hi athusim dan a hung kivet pa chu ahi. Athusim chu iham seilou jong um maithei tin, ahinlah phat sot sangin hung sei dang kate. Pathen in tua hung kisei ho jouse chu lhagao mite a dinga dinmun hoitah simna dinga gona, pastor ho chan geiya um hi tuni hi ikineppi nau ahi kit in. Tuna ikineppi nau hi inatoh nauva kona hi kinep umlou tah, thanop umlou tah ahi. Tuna kasopipa chanmun hi athanom ding khat cha kahepon, kei jong kathanom pon, ahinla Christian te a dinga phattheibohna alenpen tah ahi kit in ahi. Hiche hi ngaito teng le hahsa akisa jin ahi. Hijongle tunin ahung kalsong ho jouse, nanghon kagenthei nau, kalhiso nau, kahahsat nau ho jouse uva neihung um nau a, nachung uva kipa thu ven kasei kit in ahi. Pi le nungah gollhang jenlang houbung nu le pate, chuteng le mipi hon nadei dan dan uva, hiche insung hi navaihom jo ding ahi ti nangho khut a kapedoh in ahi. Tuin, inneipi, kanao Laikhoi chun phat aman nom a le ama chun eihung manpeh leu. Kapao ngailou a, mi jat jat hung kikhom ho hi kavetna ahile o, lhaset tah sangin, hung kipana sangin, keiho, keini hi mi in a hung che jou lou, mi hahsatna a hung che jou lou gel kahi ham. Ahivangin, hitobanga kapao lung op dinga mi jat jat, nu le pate mun chom chom a ahung khom uva, lom hatah tah a khol lou, tabanga, nihung op uva, lungpi tah a nihung bol hi. Kangaito ding kapao hi, hung hingdoh kit hen lang hung mu le, akipa ding dan le, thupi asah ding dan, ama hinkho jong hi, ichan ham hi, ama jong hin aboldoh ding le, atohdoh ding hi kaginchat. Insunga kaum le, leitol lam a kimu phat in, kahung gadoh le, mi nasat dan, o, nei khoto dan, nei lungset dan u, ahilou le, hitabanga mi in a che jou lou pen kahi vang uva, nihung ngailut dan u le, nihung op dan u hi thupi loupi kasa in. Imacha sei ding kahepon, Pathen in nabonchau chunga phatthei boh tauhen ti hi kathumna ahi. Chubana chun, kapao chunga jong hin kasei nom aum kit in. Ama hi kum 2001 ti ho vel a pat na hung hadam lou ahin, Guwahati lam tung loi loi ding ahin. Chule, bang le ana lung vel a ti a um di ahin. Hiche a hin, lamkai ho jong, ECA ho lamkai, office a lamkai ho hita hinlang, ahilou le atohkhompi, Pakai lengpi le atohkhompi, houbung upa ho tan lang, atohkhompi Pathen lhasa ho, pastor ho tan lang, ahilou le midang te ho, nu le pa dang dang te ho, angaina, akhoto te hon, taona le sum le pai te ho nahung pe jing un, nahung khoto jing un. Kangaito in, hitabanga, Guwahati khatvei che ding le, keiho le imacha kanei lou. Thil nahung kikhom khom jiuvin, sum le pai nahung kikhom jiuvin. Khosa kholhanga hitan lang, thil adei tia kahoubung sung uva, kahoubung lamkai ho, nu le pa te ho, ahin, hiti hin akijenna dingin, sum tamtah tah te ho nahung peuvin. Hiti ho jeh chun, Guwahati te ho, pha jin, doctor la kijen thei jin, hiti ho jong hin kasumil ngai ngai pon. Hung lhung man ding ham kati le, tuchan gei a hung lhun lou jeh in. Kapa, cha get tah nei a khat beh in, neo khat beh thu sei lou chu kanop lou jeh in, keima kahung ding. Thusei thei jong kahi pon hijongle, kapa kangailutna, tuni hi, kangailutna, ama min jal a kikhopna topna jong hung hi mai thei jeh in. Tuni hin. Kapa hin, patling ahina tahtah kahet chu, kaneo uva pat a eina puihoi dan u hi, kahaimil thei mong mong hin, neocha kahi uva, mission compound a kachen lai u hin, iti eina puihoi um iti ahile, jingkah matah tah khun eikaithou un devotion eineipi jing pung 6 le. Tho hahsa tahtah phalbi lai hijongle eikaithou un jingkah matah hi devotion nei ahile, ilungthim hi Pathen in jong itaona ho asan hi. Atin devotion hoitah in kachun jingkah sel in neipi uvin. Chubana, hiche jing keu chu hilouvin nilhah, kikhop nilhah lou phat hile kikhop. Insung maicham kanei khom jiuvin hiche ahin. Kapan, keihon Bible kasim theilou lai un jong, aman Bible chang hoi tahtah ho ahung ladoh jin hiche ho chu. Ei baihat sah jin tuchan gei jong hin Bible chang baihat ho hi kahaimil pouvin. Hiche hi kavet teng kapa hi. Patling, kavet ton tah ahi ti kaseidoh nom in ahi. Chubana, adang ka un, athusim la sutna hin tampi asun in hijongle, ken kadei chungnung ho hung sei ing katin, abana kapa vet ton tah kahisah mama na chu ipi ham tile. Achate lekha sim. Eingaikhoh dan dan lekha them koima kaum pouvin hijongle kapa hin ama thusim a kona chu ivet na hile. Ama jong hahsatah lekha ana sim ahi jeh in keiho hi aneh asih adon sih. Ahiloule ama neh chen ponsil hihen lang kanu hihen lang ama hijongle aneh asih ti hova. Achate ijat titi lekha ana simsah u. Chua kangaito teng kapa, kanu le kapan eina khohsah dan hi kalekha simnauva. Adeh a kapa hin, ka u jong athusim chun asun in. Exam kabol ding leu, exam teng pung ijat tou jongle vang, pung 12 chan lekha sim hijongle vang, eitopi ngat ngat jiuvin. Adeh in, class 10 exam kahi phat teng leu. Nalungthim u ahatna ding atin, atui ho hen lang. Ahoi hoi te ho eichohpeh jiuvin. Hiche kangaito le, kapa hin. Kalekha thep kiu hete, ama jing ama, aloi agol banga, inchen hoitah, ahiloule, in ho jong ana nei jou louva, kethep tah ana um hijongle, achate khankho ding agel jeh a, hichan gei a eina umpiu hi ti kahet jeh in, kahet na hile kapa chung hin kakipah mama jingin. Pakhat beh thil lou a um dingin, thil lou kan tia, chule chun vawisun ni hin ka hung ngir bawk a ni. Chibai ka buk cheu a. Kei hi mi ṭawng thiam naw tak ka na, tu chen hom hin Thadou ṭawng ka la thiam naw. Ka pa hin Hmar ṭawng a thiam a, ama hin Hmar ṭawng in ka biak hlak a, ama hin ka nu le hin ka ṭawng hai hi ka nu hi kawm a hin a min let pek a, chuong anga inbiak kan ni a, chu zo a chun ka pa damnaw in a hung um thing an le, Hmar ṭawng in ka biak an le, a mi hriet duk dak ta naw an le, Thadou ṭawng ka hriet hriet ka sunzawm a, vawisun khawm hin Thadou ṭawng a ka hril thei naw leng kan phalam em em leng ka ngel ngam naw a, amiruokchu thu bau khat khawm hril lo a ka um ding chu ka ngam naw leiin ka hung ngir suok a nia. Koi hi ahil ahil a kou kou lhak a. Chule chun jan a hai khom U Haopu le kan lhan a Doctor Boi dam, RK dam, kan hang ron a nasatah in alung hai, akal hai atoh tabang leiin, ikhom athatnemna um tano, ami ti pek ta a. Chuphing chun anlo le, ka pasal hi Arunachal a um ana, ni ni sung beh samna dingin tin ka zu fe a. Chunga kan hang tho vel glucose hai kan hang khai chun, imani chen hung a chun hara harin hung um a, bu la fa lou kan hi ti ata bu afak a, bu kan sim pek a, ka kutin bu kan fak tir a, afak jou a, pai la du kata hun ta ro se o, o, atia o katia. Chung chun ka pa hi mi tong in rum tah mi sim na khom, kei hi tong in rum tah khom a mi bingai reng reng lou, ka mi sung ani pat pat ani chun in hing lo sim la khom a tu pung a. Chung khop a mi dut le mi lung in sit ani a. Voisun ni a mi sam sa ni. U Thangboi um lo le um ngaina ka het lou a. Mi ro kel chu voisun ni hin lomna ka gel pakhat ka nei a. Ka pa hi missionary minded ani a. Ama hin kan in nei jou jou a in thok hin in hoina ding khom, kan um khomna ding himna sungkul him tak a um khom ding khom ngaito louvin, Pathen ram leiin missionary dingin Bhutan a fe ro tin ami tir doh a chung. Program aban aban a sei jing in timin, khat jo khat jong kingai thimin. Program a tua hi maban diu ahile, muna kona lhadohna, Reverend T Janglun, Executive Director, EC ahi ding ahin. Reverend T Singson hi, ajo chun thilpeh nei pen chun, aban ban a kitol ding ahi din, phat asin, kamang sot lum pon, ajeh chu, tua kahin kit thou thou ding ahin, kapan in sei lang, ama hi mi toh hat le, mi poh thim tah ahin. Jong chu Pathen thusei a jong pon tho, hat jong hat, thusei thei jong ahin. Chule, alungtup amolso masang sea, ji le cha hesoh kan thei ding, hen lam a kan thei ding hijongle, Pathen lungdei lam ahi pouva, chule Pathen min loupina ahi pou le, phosana neilou ahi dan. Bible jil a tilou kah in, keiman, Sosang area tour kahi in, aji achate ho, kisuti tia in, thinglhang in loi kana, nam na tia ho, kamu in. Chukit le, hitabanga hahsatna, dinmun na jong Pathen natong a kalsonna te ho, atuana te, apiniona te ho, kana mu in. Pokit thudol. Korinth khatna bung 15, chang 15 na a, ahin tua Christa chu athina a konin kaithouvin aumtai tia kilhangsam ahile, nalah uva mi kimkhat chun athi thokit himhim aumpoi iti nati uvem? Athi thokitna himhim aumlou le, Christa jong chu kaithouva umlou hinte. Christa chu athi ahin. Chukit le athi thokitna um ding ahi ti ahin. Chukit le ama thokit chu eihon kihetchen uve. Ahinla koi tabang khat in Christa thokit, thokit lou chu ijat kihe dem, tia lungset um uva ahile, hichu thokitna chu umlou ahi kha ahile chun keiho thuhil jong mo ahi ti Pathen Paul in asei ahi, Corinth ho bung 2 ho koma. Pakai din a phat um cheh in, vannoiya thil jousen phat khat cheh anei soh kei e. Pen phat um in, thi phat um e, ti ahi. Abana, 13 na chun, chujongle mihem jousen an aneh a, twi adon a, an atoh chungchanga lunglhaina anei ding hi Pathen thilpeh ahi. Hiche sopipau hi tahsa a thi a, lhagao a thoudoh kit ding, lhagao hinkho a thoudoh kit ding ahi, hiche le pinau toh kilhonin. Hiche insunga konin, hiche khosunga konin, hiche houbung sunga konin, ikiloikhomnau ECI a konin, ahilouleh hiche namsung u khat na kima, population lam hen lang, ahilouleh ipi lam hijongle, lhahsamna khat, kinlelna khat, avah khat um cheh tauvin. Hijongle hiche lai, hom lai hi, insunga hita hen lang, khosung houbung sunga hita jongle, thi lhamonna, ijakai pethei Pathen in, hinpeh a, chukit le ama toh vanjam thei ding acha, tanu acha, te ho jouse, Pathen in manchah a, eitheina dingin, Pastor Janglhun keiman, Pa Pathen minin, chukit le Chapa Jesu Christa minin, Lhagao Theng Pathen minin, hiche insunga konin, Reverend P Singson hi kalhadoh tan ahi. Hiche achapa le mun chom chom a um u le nao hing le kom ho jouse, amna chena lungmon lhamon na umpi hen lang, Thangboi ngei jong, tua in lam jona lunghem tah a, ahung na Pakai, alungmon man tah, lungmon man hita jongle, nangin phuhthem theina, hetthem theina napeh a, apa in, ama thakhel dinga, nangma natong a, atildoh toh kilhon a, nangma min jal a tohna te ho, lolhinna te ho hi, atoh vanjam thei ding, ahat, nangma sanga hat cheh, phat cheh, atomdoh thei dingin nangin, Thangboi jong hin mangcha in lang, kum phat tan jong, achanga lunghem tah lam hung lhon nang hin panpi a, asuboi thei le, asumah pha thei, anuisat thei ding le, alang sukhana thei ding tamtah la nang hin van veng ding jong katao nahi. Theng in hin um in, sun le jan hihen lang, jingkah nilhah hihen lang, chukit le mi tam pen hihen lang, mi lhom pen hijongle, nalungset in umpi dingin, an neipi jong lunghem le lungmong ma te na nama, ajipa le insung mipa a pang dingin katao nahi. Ipi vang nathilbol thei nahi dingin, Hatchungnung Pakai Jesu Christa mina katao, nalungset le vanlaltouna neisanpeh in. Amen. a chomcha Pathen thu a houlimna ga. Hinla sumkon gin nunung pen a chu hai khat sunga mitphet kal louva ibonchauva ikikhel soh kei ding u ahi. Ajeh chu sumkon gin hung gin ding, chule athi ho chu monmang thei louva kaithouva um ding. Chule eiho ikikhel ding u ahi. Ijeh thei in monmang thei lou chu akivon a, thi thei in thi thei lou chu akivon teng tah chule jona in thina chu aval lhum tai tia kisun chu guilhung ding ahi. Vo thina najona hoi ham, vo thina namidena hoi ham? Thina midena chu chonset ahi, chonset thaneina chu dan thupeh ahi. Ahinla i Pakai Jesu Christa vanga jona eipeuva Pathen chu vahchoiyin umhen. Hijeh chun sopi deitah te, dettah in suhlong ho hilou helin pangun. Gunchu tah in Pakai natong jingun. Natoh gimnau chu Pakai a mo ahipoi ti naheuve. Pathen in thutheng phatthei eiboh peh tauhen. Amen. Tuni hin tahsa dola isopiu, i u, loikhat in ipau, loikhat in igang u, isopiu. Dia kei dinga chu kasopi ahin abana katoh khompi. Kaneo uva school kana kai khom. Sah le lhanga, thinglhang gam tin cheng kana jotpi ahi. Tunin ama lungdamsa chu komun ahi. Iga koi jeng u hi lungthim lama chun thoh hahsa le pohgih. Ama Reverend Thangchungnung hi i-it mama uvin, ingai mama uvin. Eihon ingai bang uva chu Christan angailut joh cheh ahi. Hijeh chun angailut pa, chuteng le aman ahou abeh Pakai Pathen chun ama leiset hinkho chu aphat lhinga agel tah jeh a chu, hiche leiset chu leiset na kile kit ding tia thutepsa, thulhun umsa subulhing dinga tuni a hi ama nikho chu achaini Pathen in eigonpeh u ahitai. Chujeh chun hiche thina hi umden lou ding ahi, thokitna nikhat nile um ding ahi ti Bible thenga eimusah uvin. Hiche thulhun eibolpeh pau Pakai Jesu Christa min chu amasan thangvahna eipeuvin ahi. Hijeh chun jong hiche Reverend Thangchungnung long hi thokit nia loupi tah a kaithouva um kit ding le Pakai angthenga kimuto kit dingin Pa toh, Chapa toh, Lhagao Theng minin leiya kivui, leiya kisem chu leiya kit kit ding ati dungjuiyin tuni hin ken jong kavui in ahi. Pa koma taona in lama hetthem theina neipeuvin lang. Nanga kona thina um ahin, nanga kon mama thokitna jong um ahi ti hi. Ama chunga kona hi kilhamonna le, chuteng le kilungmonna kanei thei diuvin, insung mite a ding le kabonchauva dingin, na Bible theng kasim u phatthei boh ding kataovin ahi. Tunin leiset a kile kit dinga na thulhun dungjuiyin kahun vui tauvin, hiche thina chungchang ahin ama nungsang teng le nangin thu hin seijom peh in lang, na thu aseina ho, atoh phatna ho, atoh ban ho hi Pakai Pathen anungsang a miten jong vetton tah a anei a, kahin lai nikho chomcha sunga hi ama toh banga keiho jong nanga dinga tonggim genthei khohsa louva, kipe jouva hinkho mang thei ding le, nanga dinga pah namtui tah a pah a, chuteng le nanga dinga vetlom tah a pahdoh thei dingin, kamichan cheh uva hin, katohna cheh u le kaumna cheh uva gaso thei dingin Lhagao in eipui jo ding kataovin ahi. Tu thina a kon nangma hung kichoisang jo dingin, thangvah toh thon Pakai Jesu min kataovin ahi. Amen.